you suka, baby? Why did Hailey suka? Tutulog na naman yan. Why did Hailey suka, darling? Tulog. Hello, Hailey. Hello, Hailey. Hello. Tinutulugan ako. Tinutulugan mo, oh. Tinutulugan ako. Rogi. Tingnan mo yan. Hulog na yung pisngi, oh. Tulog yan, ha. Tulog yan. Hintayin mo pumikit siya. Hailey. Ay, wawa. Sleeping. Ay, wawa. Ay, wawa. Sleeping si Hailey. Nakaupo. Sleeping.